Norok saya khe dorgasto rwdi, dorgasto rwi maya hwnkha khe sino je naikolnai je tongnai, he, VC ni je chairman member bono phano se sahorkha, block rogo to thangkha, omo hai rok norok khwna khaikha, waisa phano. Ang joto hinkhe ang tabuk oro phaimani ba ani ama song, ani pi song twra khlai khlai omo le ang sure saimanya. Tobokhe ang tabuk je oro phainai. Ang o supply hinwi khe phaimani, omo ni pai. Le dal budur o korok bibang swlai nai. Nini logini khe biyang ni sa? Ani logini hinkhe ayang koni Tarapodoni. Tarapodoni. Bisramganj Tarapodoni. Norok tabuk ration card kaisa, thansa? Ama bai ration card kaisa. Tabuk norok jotono. Ration card o nokni khorok bwswk tong? Ration card o sini tabuk ani logini borok ni bumung to kisa pai maya ko, chwng phaima baliya ko bwla jaga o. Hinkhe bono bo aste aste khe ang aini tubunai. Hinkhe ani chwrai khoroksa tongo, ani chwraini bo ang bumung tisanani chesta nai tongo. Nini logini kha yang da ayang siko ration, hinkhe nini khe yang o jaga? Yang o. Oh. Hinkhe abo bini hinkhe voter ayang ni simi tongkhana, nwng khe oroni. Agi kaijak bai thangphuru aphuru nwng bo talangya kho? Talangya kho. Oh, acha, acha. Nwng BPL nwng no bwla na? Nwng no to khana kao je norok to twi hamya rok nwngwi ma tonglai hwnwi belai to kha sayang no nwng no naina hwnwi ma phaimani. Tamo hwnle sini amchai rogo ta abo hai aswk kwrwi kho, jehetu remote area, athor mora, bor mora rogo, dolai rogo hwnkhe se chwng omo hai rok sai mano je atwi area rogo le bui belai twi rok jwngjal nwngna abo khaina rok hwnkhe sini area rogo chwng omo hai nukya kho khnaya kho ba. Miya nugwi chwng bo kha tongthok yangwi ma phaikha ta bahai bo twi sini area rogo suksa omo hai rok kubui da tong hwnwi nai naina ma phaimani ta. Hinkhe tabuk to nokni obo jaga to nukha norok to motamoti lama gana ono. Hinkhe poribar dui poribar se. To boptwi jagani twi rok nwngwi ma tong aborok no bahai tamni bagwi bo nok norok khe Jal Jeevan Mission ni o line bo sopaiya da nok norok? Twi line tabuk to sorkar, Tripura sorkar Jal Jeevan Mission hwnwi ni tabuk nogo nogo twi hwnwi tongo, aborok khe sopaiya do bai yang phaisi? Biko sino rogo tole sopaiya, tabuk jor twi. Khub kwrwi abagwi no to chwng kaisa kuarong twi khogwi nwng ma tongo, kosto khainai. Hinkhe agi ani dai ko, tam norok naini khe naimano o jaga kol kaisa kaijak. Omo bo chwng niji niji o ani dai musuk phalwi se kol kai kwlango chwngno kosto khainai. O je kol nuhmano abo da? Tabuk norok nuk tongmani o kol. Hamliya abo? Omo hamliya, tabuk omo tamjani wngwi thangkha kol aswk kaham ma twi nwngwi tongmani agi, ta se harbo bwtwi mang phaio. Twi seba khe. Hinkhe selo bai twi soi bo nai nai kha. Uphur bo harbo bwtwi mang phaio, hinkhe harbo bwtwi no chwng bai khe nwng manani ba. A bagwi chwng kasa kua khurui nai khe twi nwngwi ma tongo. Acha, norok to kua no bo tabuk nai mani chwng o ayang tola o. Nai ano Jal Jeevan Mission bo tongo. He, tabo eba norok abo.